El misterio del barco Joyita. En 1955, el barco mercante Joyita fue hallado a la deriva en el Pacífico. Lo extraño, no había un solo tripulante, pero sí comida, combustible y pertenencias intactas. Los equipos de rescate no encontraron rastros de lucha ni de naufragio. Hasta hoy, nadie sabe qué pasó con las 25 personas a bordo, piratas, fuga, o un misterio del mar sin resolver. Ese fue el dato perturbador del día. Si te gustó, sígueme, dale like y comparte para más videos así.